When she steps in this pitch, the boys will have more than 40 million. Are you sure? I know. Are you sure? I believe my God the Almighty. Are you sure? Over 40 million we shall. Jalo pe pwonyo ki kamera. No, not tomorrow. Jajeba. Otinai. Otinai. Ah, ka dong pe neno kamera no rarac mo ba jai. Comment dugi ye ba. Awon pola. I know you're seated next to the minister. She will brief you on what has been going on here. Go, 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 go. Because after break, we shall give you this microphone. You don't have to know. Okay, Pichani, DJ, give us a break. Go to the chair. Eh, dong dong ki cim aryo aryo dong pat dong. Apwoyo.